Ndaqala lizama le way ngana machafa ninyuka izindaka yabemele kukhona itafi thatho yimemole kali evu senikumele ndivuke ndiyophana phandisensana ebusuku nibuye buye nosas kwabanye abaninzi hleka nabo kali ebusuku basane kastopha ndibambe thembele umkhulu uzokhula singamasotha sofela empini ngebakuthanda ongasithandi into kumele iqale kuwe ngebakuthanda ongasithandi into kumele iqale kuwe. Kuyelo nalowa bonke bathatha intwenye bongatsela nolovalo kanimen dada bengicela uxoxo kana besiza ndabe ndileqa amaphepha target success hleze ndihleli endleleni mama ehleze endikhuthaza athi mntanami ungatyhafi nalo uwami kumele uthathe aze lo mazwi akhulisile ngoku ndilapha e-LU vele bayenza ndilembe.